يملالد الساكين بوس الأربعة وكبار لو ار سي دي ديما ولان يسالن يسيدي وزو عندها مضبرن وكباراكين هضرن دا فكرة التمثال جالسن سين يشدن رسم ليلي سيتاكين واسن السبت النوفو اللي سي تمدين تنتيجي وزو عندها ارس قرشن لو بروجين لو ار سي دي تمنداو تريضو لنا كان السمان يناد مس بودياف بوسعد سلوى البيرو ريجونال ار سي دي اد حضرن جار 450 ل 500 ان بديون وكز لي ميليتون لو ار سي دي يتملي تاكين ورد ياسن يتيجي وزو الولايه تيجي وزو ياك تين نبو مرتاس. Pourquoi pour une constitution pérenne? C'est parce que nous pensons que les constitutions qui ont jalonné l'histoire de ce pays n'ont jamais été pérennes. Contrairement à beaucoup de pays qui se respectent. Alors qu'un pays doit avoir le document essentiel de sa souveraineté, qui est une constitution et qui doit résister aux hommes et au temps. Ça veut dire une constitution pérenne. C'est cette prétention que nous avons au RCD. استقسام مسبوط دياف افينو كيون لو ار سي تي ما حضرن يكبرن يجاوبا. Est-ce que vous allez inviter des partis politiques à la Convention nationale? Absolument. Absolument. Nous invitons tous ceux qui ne refusent pas la disparition de ce pays. Par exemple, un certain nombre de partis islamistes ne seront pas invités. Je dis bien un certain nombre. Sinon, ceux qui s'inscrivent dans une dynamique républicaine ne nous gênent pas, y compris nos amis du match sous toute leur diversité. حضرن در ثم الماس بوتياف مسالي لحاجة عرب يسكلفن سلي كونفونسيون هاكيني يخدم لها سي تي لو ساناتور محمدي خربان ياخد مساكلي وعلي عيد عيدار الجروب لها سي تي لابيوي مضبرن لو ار سي دي فرصة تاكوني تاكين باش دينين بلي الجروب لو ار سي دي لابيوين تيجي وجوم يضرب ان جموع غاب سمسال لمان الولايات تيجي وزو بالقسمي محمد السعيد.